Azul. Asefru-agi semmaɣ-as Taddart-nni. Taddart-nni anda i d-ggraɣ. Taddart-nni anda i d-ggraɣ, iberdan-is ssewḥacen xlan. Leḥyuḍ-is ḥeznen rkan. Tumlilt, tumlilt tebrek seg lefḍan. Lqermud-is yuɣal d iceqfan. Ɣlin-d isulas akked tgejda. Addaynin aguns ikufan. Addaynin aguns ikufan, taɛrict teččur d iḍumman, tezdeɣ deg-s twekka, yeɣli-d ula d adekkan, ṭṭwaqi, ṭṭwaqi ur d-banen ara. Imawlan-is ar temdinin rfan, imawlan-is ar temdinin nfan, iɛessasen n taddart rfan, d lweḥc i tt-izedɣen. D asqif anda nettɣimi, lsas-ines yeɣli, ssqif-is ur d-iggri, leḥyuḍ-is akk hudden, leḥyuḍ-is akk hudden. Tala-nni i d-nettagem, tala-nni i d-nettagem, tettban-d amzun teḥzen, iḍewwer-as akk inijjel. Dayen, dayen tekkaw ur tezzazzal. Dayen tekkaw ur tezzazzal, kfan deg-s waman, d azulix i tt-izedɣen, d azulix i tt-izedɣen. Ass-a, ass-a tɛum tmeḥqranit, tlul-d twaɣit, ihudden akk ixxamen. Tɣab fell-asen talwit, tɣab fell-asen talwit, ulac-itt ula di targit. Leɛwayed zeddigen negren, leɛwayed zeddigen negren. Tadukli n zik yellan, ur d-teggri deg-s laman, nettaf-itt, nettaf-itt ala deg iẓekwan, nettaf-itt ala deg iẓekwan. Tanemmirt.